geliebte seele willkommen heute mit dem gedicht von christian fricke aus dem buch was es ist kalt die nacht ich ganz allein hab an dich gedacht auf nacktem stein sah tief und ganz in dein gesicht mit sternenglanz du küsstest mich in schwarz gehüllt mit schwerem duft mein herz erfüllt von stiller lust so schwebst du da ganz über mir so fern und nah mein herz bei dir ein wolkenmeer bedeckt mich bald wie sehnsucht schwer und ewig kalt